jamaane ni himmenu ga konto me ya, sere xa na ma katiya. Kebe, i hayi gari. فرعون. I ri Firawuna yi. قالوا. I ti. إن الأجر. Yalli muso wo. لنا. O ku dangani wa. O ga nda kata. إن كنا نحن, o kun da kata. الغالبين. O kun da ɲa ke, o kun da ɲa xelebundanu ŋa, muso wo da wa. I ra tirni. قال. Firawuna ti dangani, نعم. Yanpo muso wa ga dangani, وإنكم an kun muso ŋa, لمن المقربين. Ken biren ŋa, a wo ɲaana n ke tintallemun ŋa, ken na xa muso ŋa, yani goren nta ken kitana, kaŋŋen nta kitana. Himbe ga wa kitana. Awa ken ni saguraxu ɲa yi, a do xidima yi late, gilli a ga kisimanu do kisimanu, a ga xoxonu do xoxonu, a ga yimenu, ken na kitana. Nxa an kun ŋa na kata Musa yi, ken place o kinna xa yi. Kuɲani sere be, yille ŋa na kare, i hola lono hankan kamma. Be su worni ɲi i da wono. Diga waxati ŋa nda kiɲa xana be su diga na ni ya toxono. Wa, ken ŋure ni, an koni xallen di xallen na ŋemu. An ga worni haju su ya, a di xallen na ŋemu, ken palle an xalle ken ta regene. A ga ni ya ɲini no, a ga nde baka, a ga ra ni ya toxono. Yo, ken place na kiɲa kina xa yi, a ga nda kata Musa yi. Ti lo a na hana, baka na lagare. Bismillah. قالوا. I ti. يا موسى. Musa. إما أن Ke biren ŋa i ra me ɲi. I ti, aywa, an polona, an do ko ŋa ra. وإما أن نكون Ma o ku a ɲa, الملقين. Awa, ho hana be ga wo do kon serini. قال. Musa ti dangani, ألقوا. Ayi, an kun polona ga xallen seri hina. فلما. Basana ken ɲa wo sikki togun ga wo bakka. Himbe wa ga maxa, a do himbe ga yi maxa, i su wa na noni baane ya. Ke biren ŋa, i ga worni bugu meri moxo be, an kun polona ga xallen ɲa hina jamana wari. Bismillah, فلما, biran be, ألقوا. I ga sirindi kaccundi do konun ŋa, سحروا. أعين الناس, a tongu tongu i ra serun ɲaxun koroto ko. لأن السحر لا يسحر إلا الأعين. Aha, a na yaxe ɲa korotono. Ken palle haqirante ɲime yime ga na sigina moxo nda mo ko hay, an paxaren ta dugene. Nxa bari an ɲaxe xono way. A ɲime kutana. Tongu tongu ko ni yaxe ŋa yi, mais ke ti tongu. A ɲime yaxe ŋa yi xa na. Ken sabuna a ti ra serun ɲaxen koroto. Am ha koroten ta kiɲini haqirante paxaren ŋa abada. Koma yele man pi, ay. Hon haqirante, a ɲi mo ti ni ɲaxe xoni way. Nxa tongu tongu kiranta ɲaana. Himbe xoni ga ɲa ngen ta tu. Ken sabuna, an xa yaxe ŋure xoni. Ko ke wo ɲaana ɲaxe ŋure, a ɲime yaxe ŋa yi. Nxa tongu tongu ɲime haqirante paxare. O ma ti haqirantan ŋa de, haqiranten xoni haqire. O ŋa ti ni ke hiti tongu. Bisimilahi. واسترهبوهم. A da jaman kanundi. Basa a ɲa be su yo xala kaccu ku yille na ɲa sama kini. وجاءوا. A Alla yime ti tongu tongu. Ke ta ɲere do soron pilli. I hay gari. بسحر. Koroten tuwaxundi i ro koroteri. عظيم. Tongu tongu ɲime a xorendi de. Alla yime gara himbe xorendi a xorendi de. A ti ke moxon dambe tuwaxundi i ro himbe gari xurayindi. Tongu tongu ɲime tuwaxu ke di ho xore ani moxo siri, moxo siri, moxo siri. Keda. 80000 sere na ken tire, na 7 do soro hilli kita ken di. A kungo ke ɲaxatu de. Aha. Himbe ga ti a ɲa, ken ni Firawuna yayi, ke biren ŋa, ke ŋuɲana nan soro de. Kutte sunta halle. Bisimilahi. وأوحينا. A ti ke biren ŋa Musa, Alla ti o gu farinaxunni, إلى موسى kata Nabillahi Musa yi. أن. في هذا الموقف الضنك والحرج. Na to ken noxu lixinte di, ken noxu xote di. Alla ra wahayi ɲa kate لإطمئنانه, na haqaren taxundi. O ti ku yani, ألق عصاك. An ga n dokon sirini. فإذا هي. Musa ri doko ke siri. An kusa gara Musa doko ke ɲi. تلقف ما. A hon tonni tonni. يأفكون. I gara ken garan kutu. Parce que gare ɲeni. ووقع الحق. ووقع الحق. Tonŋun pay ga sabati nan xura. وبطل ما. Kon su ka honten bono كانوا korotendanu ga ɲa. يعملون. I ga ken gollini. فغلبوا. I hay gara Firawuna di serun xelemu. هنالك. Yiren xay. وانقلبوا. I sage صاغرين, i loxonten ga ni. Yani, i ma kammu kita. I yeren xa, ken ŋureni, Katta ɲe ke kane, katta ɲe ke kane, yere xa hana xari katta ɲe. Musa alayhi salatu wasalam, yere Alla ti an ŋutini bi da ɲeni a banganten ni. Sama ɲugo. Awa konni noxu yora, nanti awa ti ka, awa, كأنها جان, jannun ni sama lemme. Wo sama lemme, ke ŋun nan taw. Ken wure ni, a ri daroye ke su, sama lemme ɲilla yilla taye, ken me ŋa da. Bo ken ŋo haqarun palle, ken biti lade. Sama xe na hinna aw darno dade, a tanŋu morno dade. Nga Musa sama xa ke a ri i ranke dakabanan daroye su, an taw yilla indo xusa indi koy sama lemme ŋa wo moxo be. A guma ke, a ganda siri, ta hana hana be a ga ra siri, i ga ti a ra ti ginde a ya ga wa maxa a ɲa ginde tonŋunte ga na ŋa. A ga ri guma ke siri, a ɲa saman xoore, a tonbo tonbonten ni, a ri raqen ŋuɲi, a raqen galakanun pili do me naxa 80 sogoɲe. A giri nan sigi i xoxen kamma, kilo baane a giloye kamundi. A ri i raqen ŋa ra ŋuɲen di, na baane ŋutu na wara kammun di. Firawuna gime ga wo ku yini noqu be, a pale ɲime yime yime, a gemu ke ŋa. Ken su kamunte la raqen noxon di. A ga ri jonko yi jama ŋa. Koy i wo yirigana, Firawuna yime garba soni na ngiri, a wuru, a ro jama. A ri yiramun bonondi. Ken kota ŋa noxoro ŋure nda riga, ken noxoro ŋure masaha ma kota be a go tunnu jindi, yani 30 sine, a ro ken da ken wata ɲameya, a ma saha xari. Ken palle ken kane, aw qisanun di, a ma yira joxen di ma 40 kota su ta baane. Mais kota su, a wo daba lemme ɲigana, a wo na lemme ɲigana kota su. A ra 400 sine bire. Mais gilli ke kota noxoro ŋure ŋa ra riga, a ra 30 sine ɲa ta, a maxa saha xari. N ko nan sigi Alla konŋo sirun kane, a sire. Jama nga gidi me di, 25000 sere kun toxo di. Firawuna ro, a xaro a ti Musa, ŋa ɲaagana ti kamane ŋa, kamane be ga ra an xi, a riga. An kaman ke, an kaman ŋo toŋoni te, ŋa an serun kinna ŋa an di wo digana. Musa ri kiten saxu samaxen kamma baane, a sage na ɲa guma ŋa a kinte, a kite na xari. Ken baxa ɲi sa, i na me wari, o na ɲa xa moxo. Firawuna, a na sawarinde ɲa hindi, a joppe Musa hinga bugayi. A xara wa xallen ko nara, an da duŋe teyi, a wa dabarini. A xa na gandi xallen ko, a daga duŋe teyo, a ma duŋe teyo, a xalli ga dabarini. Nga o na ɲa xa moxo, a joppe Musa hinga bange yi. Parce que a hanka ɲi dictature ɲi, muaridu mayi, opposant mayi no, ŋa ti himbe kiɲeni. Donc a ga ra opposant ɲinima ɲinima nkita Musa, bon ken paxati ŋa, a conseil nu a ri gollindi, o na ɲa xa moxo, o na kiɲana xa moxo, ken joppe Musa girayi. Ken ɲa sabuni, kuma ya munda Musa hinna ɲeme tawhidi. An da moxo yugonu koni may dugeni, bay ke ga nda ɲeme sisa bane, o sageno moxondi. I do himbe gari korote gumugu, kaccu ɲaɲi, kacci dari barakatu, ni betexe ti solli, awa na gamunde, solli gilli gillu ɲugo, a do kacci barakatu ɲugo, i do ku ɲalli. I ɲanten ŋo na kun kaccu ni dari, Ti zi'ibaq ŋa, zi'ibaq matière ɲugo yani, te ɲeni. An ga na dari ho ŋa, na wara kiyen ŋa, kiyen tawuyen ŋa na kita bane, awa toromi, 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 toromi me di. Bon, te ke, a ro kiyen ŋa na te ke kita bane, an da ɲa ho ho ya, awa toromi, toromi ntay. Ken ŋa ni ho moxo, ho moxo moxonte. I da kacci daru ku dabari, na dabari koy samaxen dabari moxo. Hali sisa, wo samaxen dabari, na ŋa na saxu, woni samaxe ɲani. I da kacci ku dabari ke moxo di. Bon, sisa, wo pili lo na di, wo seni kine, be kunda, a ga da dabari na ko samaxe moxo, tanɲere ɲogome tinganda, i sollundi kaccu. Na li jurumu, i so koy samaxe kaccu ɲani. Ŋa i ɲante ŋuna ke tenda me daray. Wulu han paxati ɲeni bira xoren di. I ro Musa ga ra me salle ma, Musa ga ti na joppa, i bugundi ni jurumu, kiyen tawoyen ga sigay bane, awa ke liki xore do ke hoy xore, ke biren ŋa antini, awa, eli sama xo ɲeni. Wo miɲixi maɲaxana meri, wo melekene sollukuya. A ɲa seru ɲaxana andi sama xeɲeni. A ɲaxen xoniya, sikkantari sama xeɲeni. Biran su hagu sama xeɲa. Sama mbani na xamo, xille maki biran pakkan an sama xe, bira ke noxo ɲime daroye, i go bira be korini. Asle kun naxadi su kilo bane, kilo bane, kilo bane, kilo bane. A kanŋo ke moxo ndambeya. A ɲa Askandariya, Askandariya, Misran jamanen, awa, a debe ken kota ŋa, a ya ɲi debe ŋa, i capitale ŋa, i debe xore ŋa. Mais sisa, i debe xore hillandi ɲeni. A Musa ga ri doko ke wara waxati ke be, ken doko a ga ɲa sama ke be, a xusa ga gilo ma nona ŋora hanŋen palle, hanŋe be go Askandariya. A ga ri raqe ŋuɲi, o ga ra ko moxo be, laqe ke noxo ɲime daroye hina, a tanɲere sokoɲe. Nxara ɲa xa moxo, solli bane, a wa tonni, kacce bane, a wa tonni, solli bane, a wa tonni. A ma su ɲa do me di, a ra ɲa bane, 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 jaman wo sikki, ma ga wa su ka humanten tonni. A ga tilay waxati ke be, ken ma hagari jonko i serun ŋa, komi wura serun ŋa tonni ke moxo di. A jaman butun kuti. I gidi, ken gidi ya ga kota, 250 sere kara. Musa diga katay bane, a ɲi moxondi xari doko, yani, a ra ke su yiga, homa ka ha daroyen ŋa. Wa ɲa i moxondi xari. A bira ke be i ga ra ke ŋari ti ke hiti, awa, o ku xallen ŋa de, o go himbe tu ken do ken Alla mpiɲe. Ke ɲeni kono Alla herna ko moxo be islamaxu, i sujudi Alla dangani. I ti basana Musa, awa, o ra dalle be kita ti ke do o xalle ken ta bane, ken Alla mpiɲe. Ginde o xalle ke me ŋani, a ke biren ŋa, o kaccundo dokonu, a ɲi katta i bonondina. Yani, te be ga ray, ko tana wono, an ga nda killo ke ŋa bane, aywa, aw sikki. Aw Qur'ana serunda ti kacce ɲeni, solle ɲeni. A ɲi katta ke me ɲaɲana. Ngani toni, ke biren ŋa, a xalle ke do xallen ta bana. Parce que like be ga ɲi maxa kamin jati ɲogomun tiganda ɲeni, to anu kuni tanɲeri arho sereya. Hakaza. Nga su ɲa koy i ga may no ti Alla laniyen ŋa. بسم الله. وألقي السحرة. Ken ga ɲa waxati ke be, korosindaanu pay ga ri du sirise. ساجدين. Sujudanu ga ni ya. قالوا. I su ti, آمنا. O ku tonŋundi, برب العالمين. Ti taga honun kaman ŋa. رب موسى. Ken ni koy Musa kama, وهارون. A do Haruna kama. Laga ti xelebu yeren xa ya, ken ŋureni. Kota hana be a ga ra bundi a katiya. Yere xa a katiya. Bisimilahi. قال فرعون. Firawuna ti sa. أآمنتم. Yalli an kun tonŋundini ya ti Musa yi? قبل أن. Kon kane, آذن لكم. Musa, nge Firawuna ga wo duŋeni a ga dangani. إن هذا. A ga da nge golle. لمكر. Ken ni here ɲi. مكرتموه. A ga da here buren kutu. في المدينة. Wa debe noxondi. لتخرجوا A ga gemu xanniŋe ni, a ga na a wa soron bugundi. منها. Deben kamanun bugundi deben di. فسوف Nga wajibi, تعلمون, nga worna himbe ɲaxayi, a ga worna tu. Aha, n ke ya na ga xiri, na jamaane awan suka humanten poyindi, na ga sugura, taxarawo. Aha, a ga gari golle ŋa ɲa kundu, a ga ɲi gan siri kiɲeni n ke ya ye, Firawuna a buren de, a buren ni. أسلوب الحوار. Sehe koni moxo, na sehe halle man kelebu, ni gare ɲa tonŋi, a ro kiŋa moxo siri, moxo siri, moxo siri. Alla ra ken kine, a ɲi kata kiŋa. A xoni ga sehe. Alla n bi ɲime ya halle, comme Musa xalle ke moxo, awa an tonŋu ɲana gare ŋa, na bangandi xa na tan xalle ken gare ŋa. N ke ya na an xiri tan na lin gollen ŋa. Gollen ŋa ma suro, an kiɲeni n ke ya yi. O na sehe. A tonŋu tonŋu, a xalle ke ro xallen ta bana, a xalle ken tonŋu ɲa de, o nta hayini wollo. N ke saxunte ɲa na xay. Aw na ke ɲa kira, nga an kuma ke ɲa, ke ga ɲa bane, an kun ta ga dunge Musa da. Ke bire ŋa sikkanta di, a gemu xanne ɲene. Korotendanu ɲa wa mundana jamaane ŋutu. Awa koni aya bane ndi a xaranmoxo xoore ɲeni, علمكم السحر. Aha, a ra ho xooren toxi du maxa, a ga ra waxa xituni ti himbi ya, i mira hotugunen kina xay. A ga nda meɲi birandi waxati ke be. A ga xallo ko an da kattiya, a ga na xosoyin bangandi jamandi, ke bire ŋa, a ga na kahay bane, hallankondo, jamanen kutte na kaha xay. A ga na deben sere xoru, jamanen sere xoru mbugundi. Parce que o ko andi tonŋu he. A ga gemu xanne ɲeni. Hay. هذا شيء منطقي جدا. Ke digame ro koni moxo siri noxun su. Be sotini a tonŋu tonŋu ɲime, ni an xawa kine hina kiɲa siren. Arsike moxo yi. Bisimilahi. لأقطعن. A ti mani worni ɲa, minga kutu kutundi. أيديكم. A ga kitunŋa. وأرجلكم. Minga ra ga tanun kutu kutu. من خلاف. Na kutura kuɲena me soxi. A ga sere su ga wo yere. Mu bane wo bane ŋa nta yin kitten da nogen tan kutunu. O ke ɲana. ثم لأصلبنكم, ken palle min ga ra ga yetu, أجمعين. A ga su, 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 su. Na ga yetu, a ga sitinten ŋo toxo, منزفين, horen ŋo bakka ga yi ma a ga kara ke moxo ri. O santanan ta ga yi. Nan siti yite gillen ŋa, ma gurdon ŋa, ndan tan kutu aran kitte, an ŋo toxo, horen ŋo bakka an joginte, ma ŋa kara. Nuku ɲana xay. Bisimilahi. قالوا. I ta dangani. إنا. O ku xoni. منقلبون. An ga ndo kari kari moxo, kari moxo di. O ken ni saganu ɲe. إلى ربنا. Kata o kaman pinne ŋa laxara a ɲime. Kallen so an bana koy. ومن لم يمت بالسيف مات بغيرها. تعددت الأسباب فالموت واحد. Amma karati ka haŋa, an na karati hotane. Kallen sabunu ɲa n ke ya na kari, ke ya na kari, ke ya na kari, mais kallen so an bana. O ga nda kara moxo moxo. Kara moxo nta jaatene, kome kallen palle himbe ga wono, wala kiɲeni muskila ŋa. An ga na ɲi, an da an kaman na ga na li bane, an ga kara kara moxo, kara moxo di, haju ma bono. هذه حقيقة. بسم الله. وما تنقم. Nga i ta dangani, ho ho, awa, an ga nta tinanga ho ho bimme mugundini, منا. O kudi de. إلا أن. Ma ga nta ku yani, آمنا. O ga tonŋundi, بآيات. Ti o kama ayanun ŋa, لما. Bira kebe, جاءتنا. Ayanun ga royi, an ga nta tinanga o ke ɲana ho ho sabura, an diminte ɲana o ku wure, to ku tonŋundi. O ku tonŋundi, mo ŋana kin kanda. Ke ɲa buten xasanandi. Bisimilahi. ربنا. Kibiri Alla o kama. أفرغ. O wa ɲaagana an na sabari yen guji, علينا. O kama. A ga ra himbe ko. A ga nda ti wa ɲaana waxati kebe. O sabarindi. O maxa jote nan kanu nan sagen. Ay. O toxo moxo kiri sabari kinoyi. A ga ti wa ɲaana. A wa ɲaana. وتوفنا. Wa an ɲaagana Alla, an do fatindi ni, an no fatindi. مسلمين. O ga ni silamiya. Yani Alla toxo ku konni, a ma ti o fatindi yahudiya yi. Ken wa koyini silamaxu ɲa ni diina ŋa. A ya ŋorna koni, a ga haaba Ibrahima ya na a ga toxon xiri ti silamaxu. O ti Ibrahima n xasa Musa yi ti kamu ɲeri sineya. Donc silamaxu n piti hukurunbay. Nasaraxu li na a xiri nasaraxu, من أنصاري إلى الله؟ الحواريون. Yahudiya xulli, إنا هدنا إليك. Yani, Islami, a toxo liŋe ɲugo a ɲi Musa kiyen di ni Yahudiya ŋa. Himmenu ga duŋe sagene kata Allahu Taala. Islamaxu noxon di, i tuubi nan xura. نحن أنصار الله. Islamaxu noxon di, Isa kiyen di, himmenu ga duŋe honsu toxono nan jokki do Alla dinan demanden ŋa. O kuni keɲe. Tigandi toxo ɲeni, silamaxu noxon di, Isa kiyen di, walla Musa kiyen di. O ken toxo xase, Alla farali ti ken toxo xase yayi, donc, e toxo kurumbahi. Bisimilahi. وقال الملأ A di jama wurginten ti, من قوم gilli Firawuna serun ŋa. أتذر موسى An ŋo duŋene Musa toxo. وقومه A di seru. ليفسدوا I bonondindi. في الأرض Ŋuɲen di, ken ni mani, a wo kamana jaman sanki. Serun ŋo kamana mbaran xallen ŋa jamanen di, an ŋo duŋene hin toxo ke moxo di. I da ken ka dangani. Basa bira kebe ku tuwanu a wa xoru ku ga yille nan ka Musa yi. A Musa yimme seru 500000. I su ka manten yille nan ka hay. A ken da ɲi Musa wi da wurondo kiyen xa. Firawuna kannen sabuda i me ga xura. Ŋa ku be ga ni wandenu ŋa ku ga ra tonŋu ŋari. I ga ri suguran na li, kun ga ti tonŋu ɲini, o ku duŋe. Na sabu Musa yimme seren su ka mande su tonŋundi tay. An ga tonŋundi Musa xoni, an do Firawuna xoni, a ga nta moyini Gine bane ra xari. Ke biren ŋa, aywa, ay soxe lo jamanen di. Bisimilahi. ويذرك. Firawuna i ta dangani an ŋo dugene kinŋa, a hay ke, an ga muni Musa wo an ken toxono ŋa. وآلهتك. A do an borinu, a hamintan ŋa, a hamintan boriya, a batanun pamintan ŋa, i hamintan boriya. Basa ken da ɲi a jamanen seren su jate. A gemu haqqe be ya, a ra bori haqqen dabari. Na be su xallen kinanŋa. Ke ya na an kamanŋa, an ŋa batunu. An ken do ke su kaman xoore, a ken ni ŋe yime. وأنا ربكم الأعلى. Ke, bon, jamani ke moxo di. Sere kuruma ga na sare bane, awa, i wara an karana ndiga an kuɲi, na lemmen borin kina, awa, a kaman bay. Nga ken do ke su kama, ken ni Firawuna. Awa, i ti jamanen bono de. An ken pin, an ken xoni, ke jama xore ga buguda an batte, inta an batunu. Awa, ke bire awa himbono. An ŋo dugini ken na ɲaba. Bismillah. قال. Firawuna ti dangani. سنقتل أبناءهم. Nta dugini ken na ɲa. Ken di orni maniya. O na ho ho ga tonŋundi tay, o wire ɲugun kalli kalli. ونستحيي. O wo ŋarin, o toxondini ire ɲaxarun ŋa, o ga dum himbe ɲa nan dangi, o ken dabarni. وإنا. An na to o ku لقاهرون, o ku naqindani, فوقهم. O naqindengi kamundi, o ku wi kamundi hon suro, o ga na to himbe ɲana, o ken dabarni. Aha. Yani, haqiren ŋa na, o na kari xoni. Ken ɲa ga ɲa an solution ŋa bana, ken ŋure ni هذا فشل. O na kari, ken ɲa ga ɲa an ken xoni solution ŋa, ken ŋure ni an konto. O na kari ma ho wo ɲa ma hina. An mu'aridu, an do himbe gijimen go me gijimen, o na kari, a ma ɲa ma hina. Nan taxu na ko tonŋunten tonŋu, garanten gare, ken ɲa na hin su ɲamana. Nga an do sere be ga o sikkiti me, an ga konto o na kari, ken ŋure na an konto ay. Konto yen palle, n gira simma, a ken Firawuna bane. Musa kata bila ga worni, komi Musa surun perna koni moxo be. أوذينا من قبل, kata bila ga worni, i do toro ti ke moxo na be. N tara i kari kari. Bira ke be a gari kuyun ko, i ke kuyi. Nanti yimbe ɲugori. A ro, a ga ro Misra, ka su ga wono, i karonko ŋa ni من بني إسرائيل, i yimbe ke ma kumbi. Mais ka su ga ni xoboti ŋa, yimbe ke ra su bi. A ga ra koni kuyi facaranun da, i ti lemme yugo a wo sarene من بني إسرائيل, ke ŋo ɲaana sabu yi na xobotinun pankan bonondi. An kuyi ke wuren kiɲe. Parce que yimbe ni hankaɲe. A ga ra himbe bi xoni segi a ro keɲe, a ga ra himbe toxono ke ɲugane. Ke biren ŋa a ra koni ken baxatin xari. Haren xoni ɲana yugo ɲe. Ke biren ŋa yugo, a leɲugo nta xa sare nda xari janko ken ɲa hoya. A ra groupe ntaxundi na jamanen su. Xurusindanu ŋono, yaxarun ŋa ra, i wo yaxarun korosini, noxunte ga nda wari noxo wo noxo, i na jaten taxundi. A maxa sare i ɲinema, a ga sare i na hay yugo nda i wara koni xurusindanu, wara na xurusi. I da sine gabe ɲa. Ay me serunti, o na yille ra di. I ya no gollun ŋa, o i ya no do kiyen naxa, i wo xoron tumandini. O ga nda kusu kari, o ku xoni he, nxa o remun do kisimaro kollini golli da. A ti ken ni tonŋu. I ra ɲa i nda sine bane wara, xurusinden ŋa, kin ŋi lankaran sine, i wo xurusinde ɲaana. Sine warante Musa Haruna sare ken di, Musa gira. Xurusinden sine Musa sare ken di. Mais a ɲa xa moxo. A ya ŋorna koni kane. Musa ma xora ke ɲi ma kara. An ɲi wurunu himbe a sare, an gi ɲimi, a sare ɲi lankara, an gi ɲimi diga a gemu halaxen ŋa. Na la xoronda an kara 30 sina, a wa an kara. A diga sino 10, a sage na li. An ga wuru himbe a ro ke li. An gi nti xari, o ni xurusi. O ni xurusi na wo sorona de. A ga ɲi ga an xawa na tu nanti o na xurusi nta hari bane sorona de. Bisimilahi. قال موسى Musa ti, لقومه i serun dangani. استعينوا. Aywa, basana ken da ɲi a ga ra ke ko, a serun ta dangani Banu Israila. A ga ra himbe ko, a wa dabarni de, ke biren ŋa ke ɲaana xa moxo xari, parce que a do ma ɲaana. Musa ti dangani, xa ra ga du dema, بالله ti Allahu Taala yi, واصبروا a ga n sabari. إن الأرض Ŋa ko na ga ra ŋuɲe, لله Allahu Taala honde, Firawuna hoye, nke hoye, an kun pohe. يورثها من Allahu Taala wo ŋuɲen kinni yemme ŋa, يشاء a ga ra xanu yemme be dangani, من عباده gilli komun ŋa, والعاقبة wa hille ga du tigante, للمتقين. A na Alla kannanu ɲaana de, ŋo na kiɲe ko na ga da. Dema yi mundunu ko maxa Alla. An ŋa na wana mani ɲa ken noxon di xa sabari. O ga nda kanu Alla yi, hille ga du tigante wa kitana. Tahana ga ra ɲa ɲa xa moxo, a ra mani soro, har bane. A ra ke ya kida, muguna sabariye, sabariye ɲa ra hon su ka humanten ŋa, sabariye ɲa ra hon su ka humanten ŋa. Sere su ga ra n piri sabariyen di, an ta ɲorna di. Bisimilahi. قالوا قالوا, i ti Musa dangani a seru. أوذينا Firawuna domo torono, من قبل أن hon kane تأتينا, Musa ga worni de. ومن بعد ما A hay garo toro hon ga halle, جئتنا an garo yi de, a ra xusnden joppa. قال Firawuna Musa ti dangani, عسى ربكم a wo sina ga kaman ŋa, أن يهلك a wo ri na ga عدوكم xonne ke halaki. ويستخلفكم A wo sini Alla worini an kun ɲa soxaden ŋa, في الأرض a wa ŋuɲe ke di a halle. فينظر Alla na tila nan payindi, كيف moxon be, تعملون a xa na ga wo ken gollini. A ɲa ke moxo di. Asa, a wo sini, a hi ɲime waxati ɲan kiɲe. A worini jamaane ke kina xa yi, a na kina xa yi, a na xa na hay. A ga nda sorondi, ken pe. A ɲa ke moxo di. A ra kini xa yi. I ga ra bonondi, a ra bosi ya xari. Bisimilahi. ولقد أخذنا آل فرعون. A ba ti o ko da Firawuna dunkonu liga. بالسنين. Ti kan koron ŋa. ونقص. O ri riga ti naxasiye ya. من الثمرات. Gilli an na kamundi, awa ni riga ti naxasiye ŋa, من الثمرات, yitire mundi. لعلهم O sini xa, يذكرون. I na waji, o di ken Alla ladan ŋa. O siren ŋa ndari, an ga na bara. A na hoyu o ɲa, an go simine moxo be nanti ke yani. Nxa i xa ma waji. O ri xariga kankoro. Wa sina xotu. Awa yitire me aw bonno, anta fugunu, manda fugu, hanke ŋa joxunu, manda lemu, kuro ŋorona di. Wara keɲe ya sine dantanu. Bisimilahi. Nxa i ma waji de. فإذا جاءتهم الحسنة. I ku ɲaxa moxo, ke wucce noxondi, ho sire ga nda ri, sine ga nda suro. قالوا. Kite ɲa, i na ti, لنا هذه. O ku do ken xaba. I nta tina barka Alla de, o ku do ken xaba. O tuwanu ɲanoyi, gollanu ɲanoyi. Ke bire ŋa tuwana do gollana do honsun xaba. Nanti Alla suro da, a barka Alla da, ayi. O ku do ken xaba. وإن تصبهم سيئة. Ko burendi kita koroye ɲa xotalli. يطيروا. I na none gan kaxu. بموسى. Ti Musa, i kini Musa yilinŋeɲe. ومن. Yilin sirin tara batte gilli Musa gari jaman ni jamanen xoto. A do yemmu benu. معه. Kunga ka hay. Ke higa joppe Musa maxa. A yilinŋen sire he. Jamanen bono xotalli. Anda suro waxati kebe o ku do ken xaba. Ke hiti Alla dunkon digamen ŋa xotandi walma newuyendi. Xotan ga na ri a giri Alla yayi. O na ɲaga na laxaru xasa nan sage kato halle a na a sorondi. Alla wa munda ke ɲa ɲa xotan paxati. Newuyen ga na ri xa a barka Alla da. Wa tigana wa kufana. O wa n xabana himbe ɲa da o na ke ɲa. O yimme yugo axu he, o tuwaxu he, o naxana sitiye he. Alli Alla ra kundo a newuyen paxati komun na dabari. Nxa ga nda xoto, o na xalan saxo hoy. An da new, a wando ken xaba. Ken piti Alla dunkonu digamen ŋa xotando newuyen paxati basa Alla nta mundan koni ke moxo di. Bisimilahi. Ala, naam, tonŋu ɲa ni. إنما. Annama i none bure ke, عند الله, a giri Alla i katiya. ولكن. Nxa i kun bogamen ŋa, لا يعلمون, i nta ken tu. وقالوا. I ti Musa danŋa ni. مهما. تأتنا, an ga nda ro i ti, به, an ga nda ro i ti hohoya. من آية. Gilli aye. لتسحرنا. Awa kuda an no koroto. بها. Ti ken ŋa, فما نحن بمؤمنين. O ku ma ɲa tonŋundanu yi. لك. An danŋa ni, an ga nda hoho ɲa. Aha, o nta saxa ŋa, mahama. Bire wo bire, an ga nda hoho ɲa, moxo wo moxo, an ga nda hoho ɲa. Aywa, a gabo moxo wo moxo, a xoro moxo wo moxo, ken ɲa ni garti mahama yi. يشتمل كل هذا, ke su wa noxondi, an ga nda hoho ɲa. An da ɲa dambe wo dambe, a ga gabo moxo wo moxo, a ga xoro moxo wo moxo, an da ri waxati wo waxati. An da ɲa moxo wo moxo kamma, korote ɲa ni, o nta saxa ŋa. Bisimilahi. فأرسلنا عليهم، أرسلنا الطوفان. O ku tunka nda ji gabe ŋara. عليهم. Awa, i kamma. I ga ra ke ko. Ke bire ŋa hi dantandu wono, Allah subhanahu wa ta'ala a ra kun ɲa ni tokki, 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 tokki me. Na koyi ya nanti garanto ɲa ni. An da ɲa moxo wo moxo, an ga nta duŋene. Moxo su yi ga nda ɲa, i wo tini wo duŋene. Nxa garanto ɲa ni, wallahi, dun gurjana xari. An ga nta an da ɲa moxo wo moxo, an ga nta duŋene. Nxa ku moxonu be Allah hayrini ko i hoho ga nda ɲa, i wo tini Musa a ko Allah da, elle o duŋe, o duŋene. An wallahi dun kinni, an ga gurjana, an wallahi dun kinni, an ga gurjana. Allah da ke ɲa bangandi, nanti garanto ɲa ni lahidun tiya. Basa Musa do Firawuna ke moxo ga dangi, awa, Sahara nga duŋe, kurte gumu nga duŋe tey. Awa, an na ke amuni, i sago maskiti, comme Allah ga ra koni moxo be, i sage kattan, i kattante, i xosonte, har sama duŋe, in toxo kahiraxun kamma, a do bonen kamma, ke ɲa lunŋa da. I ken di ra ke ko, a ga na ya moxo moxo o nta. Ken wurini hari an da an tonŋun bara. Aywa, kankoron li, a do witidamun bonondinde, kitten xurayen i wo ken tu, dokon xa i wo ken tu, i ma duŋe. Musa a ti n kama, an kome Firawuna, a ri du wurgi ni du xorondi nan du, nan daxaran xara an ŋuɲen kama. Aywa, a serun da lahidun guruja de. Ke biren ŋa, an pay moxo tana retini, himbe ga ɲaŋonta ke yi, Firawuna serun kamma. Ken ŋa ɲaana wajunde n xa na serun da. Sabu Alla ra joppa ti ke jiya. Kammen da ɲontayi, na ɲontayi, na ɲontayi. Ho ga ni xubutin kaya. Wa debe noxo ɲeni kanu ŋo me noxondi. Jin ŋorni na kan paga, na kompen paga, na noxun su haga. Nxa Musa xabila Bani Israila kanu, jin tarno kendi. I ra koyiɲa ke moxo di. Na ŋuɲen paxa gunnen di ke moxo di, tenu ŋo me tatte, ku tenu ŋo haka jinŋa na soxo hon su bonondi, soxen ta ɲana di. Ku tenu ho ho nta di, ke ŋo moxo sirendi o gollina di. Bito ɲeri, na wutu sibiti kata sibiti. I ti Musa, a ko Alla dangani, a na ke girindi ba koya. A ga nda ke girindi, ke birenŋa o dugene. Hanken xusa gari, jin kaba, funti hon bugu, kanpallen susuro, i ti o ma ke me wari, ja kura simma ken ho bure ɲe, ja, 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 ho sire ɲani ke. Musa, ke birenŋa o bara. I da xasuno laxa hiyandi. Bisimilahi. والجراد. Ken palle o ra bure liti ke moxo di. والقمل. O da aywa duɲe liti ke moxo di. والضفادع. O da hantaŋe liti ke moxo di. والدم. O ra hore liti ke moxo di. آيات. Ko so kahamanten ni ayanun ŋa. مفصلات. I su walangalanten ni bugu meya. Bane suro bane naxa koy bane. Bane suro bane naxa koy bane. Ne gamundi ke da ke xasonga dangi hantaŋen xari. Na deben su haga. Xubutin seren i kan noxondi, hantaŋen ŋura na su haga. An ga na saxu worni juruman kan saxunten kama, maŋa konto gilli. Hantaŋe. Hantaŋe ni konta honga de. An ga na yimben kumu hantaŋen ŋornari na li, na li, na li, na li, ma hananu ŋo kalla ma yimben su ga kara. Ginen taxunte yimben kama, wo jali na lari na ginen su haga an yiganden tano a suna hantaŋe. An ga na laxen ŋo ɲi tanŋo sehene hantaŋe ŋo jali na la laxeni. Koy bane noxun su ɲa hantaŋe. I noxuru sami, i kiɲa Musa yi. Musa da Alla ɲaga. Hantaŋun diga. I ti o bara. Da xaso bane laxa hiyandi. Buren xari. Xasu karante ke halle kanpallen ŋa ni gara sure be ɲa ga ti ja ja ho bure may. Buren da kanpallen su yiga. Aw taxun adamarenmen ŋa bure, an ga ma ndu moxo tu, a wa ɲigana man xote. I ga honsu, i ga honsu. Hari dabanu, an ga ma here ɲa i na an xallen saw, i ɲa yigana. I kiɲe Musa yi, koyi ŋa ɲi timmene Musa ra duwawu ɲa, kun bure su diga. I ti bara. Ken palle duɲe. Ken xa hana ri. Mais duɲen xoni nan xaso o watu a worono hadamarenmen di hori manu ɲeri. Mais ke duɲe a ɲi hari bure ngara gurdu gurdu be toxo de, a ɲi kun su yigana. Yani kero duɲe kutun tabana. Koy bane. I ga bara, i ga kanun na ti Musa ko Alla da, an da ke digandi ba koy o dugene, Musa ra Alla ɲaga xa na diga, i ti bara. I da xasuna laxa hiyandi, horen xari. Ke ɲaŋo na kuten su kamanten ŋa. Xobuti ŋa na ti wo hoho minni jiya, a wo yillini horen ŋa. A do ji ŋa na bugu gere ŋa na yilli jingene bane, a wo ɲaana horen ŋa. A ga xoto nan xoto, i wo tini o n diga mini Israilankon kara. I na diga junxollen paga jigini ŋa na rira xenŋa bana, a wo ɲaana horen ŋa. A xoto nan xoto nan xoto. I wo tini xobutin ke ndangani jilla laxendi, an na ri laxendi. An da jilli raxendi, na ra raxendi, bana wili na horen ŋa. A xoto, nan xoto, nan xoto. Mi wo dare xayun kambunu. Jinne be wo kitine kendi. An ga na kambo, an ga na tonni bane, a ɲaana horen ŋa. Firawuna ri xanne wara Musa kan kamanda. Ke xoni ga na dangi, elle o dungi. A xa diga. I ma ro me di de, be su worini koy bane, ke ŋa na ɲime xaso bane wo kinni, i nda bara fotana worini. Bisimilahi. فاستكبروا. En xayri du xorondi de. وكانوا. وكانوا, i ɲa. قوما. Seru ya, مجرمين. I ɲa junubu yemmu de. ولما. A ti biran be. وقع الرجز. Yangan xate ku hoho banen bane ga nda ɲa. Wara عليهم. Karago be jate yere himbe nda ɲa su. قالوا, i wi xanne toxo, يا موسى, Musa, ادع ربك. An nan kaman ɲaga, لنا, o dangani, بما, ti honŋa, عهد عندك, a ga ra ke lahidun kinanŋa. لئن كشفت الرجز. Ken ni maniya. Alla la lahidun kini Musa yi, nanti i nda tonŋundi, i wo yangan xate girindini. Alla ɲaga ti ke lahidu ya, tana girindi o dungene. Ku karagi su be ga saxu me kama, xasu karagi noxondi, a su ɲa ke moxo di. Wotini, لئن كشفت عنا الرجز, wallahi, an ga nda yangan xate girindoyi, لنؤمنن, mo ga tonŋundi an dangani, ولنرسلن, mo ga na Israila renmun ŋara, معك, kappanŋa xa ndiga. فلما. Biran be. كشفنا الرجز. O ga Alla ti, awa, o ga nda yangan xate ke girindi. عنهم. Baki ya ti Musa duwawunŋa. إلى أجل. O kuma na wucca dugu. هم. I kunŋa, بالغوه. O kine kenŋa, o kine watu, intarni dunŋe de. Nga bire ɲugo yan konte ŋo Alla maxa, i wo sikki hina, i kuma ni tente kata kini. إذا هم, an ŋi hini, ينكثون, wala hirun gurjana, ko kamma, i yimme. Ba Alla watu intarne dunŋe, a kamana i lahidun taɲaxundi garantaxu ɲa koyi jamaŋa. Bisimilahi. فانتقمنا. Oro, a lagari maniya, o ga to waxati be dugu ken kiɲe. Oro bimmen bugundi i su kamantendi. فأغرقناهم. Ke biren o ri tuɲindi. في اليم. Awa ŋamendi. بأنهم. Ji sapima. O ri duguna keɲa dugu. Ken ni bito tamundiye, ta tamundiye. Wa. A ra karago ko sisana tokimi. An ga na kitten ka hay, tummu. Na dokkon ka hay, ɲeru. Na naqsun ka hay, awa, a sinin, bo seggu. Ke biren ŋa, awa, yitire mun xa bonne, bo kabbu. Bo ta tamundi ɲani ga toxo jini. Ke ɲa 30 sine noxondi. Ke ɲa sabuni, Firawuna ga ti n tonŋondi ti kamane be Israila renmun ga tonŋondi tayi. Ama shahada ɲa Musa da. Ken nta sorono. Wa a tuyinten ŋa xati lahidi gurujayen ŋa. 30 sine noxondi, a lahidunu kabiya guruja. A su di a wotini, n ga nda, ken da dangi bane ŋo dungene. Donc, ken ta tamundi ɲe, ken ŋa koyini xa, an da bugu xara balla. Bon, ken ni من الأمور المنطقية, o na digaro, digamen koni moxo ŋa. Ken palle sharia n bange, a ga nda ɲa ga xire ti Alla bane naxun ŋa, a ma xire ti Musa haraxun ŋa. Ken Allah subhanahu wa ta'ala, a komen duku, a wo muɲini. A kena maxa marsa de. Bisimilahi. فأغرقناهم. Ke biren ŋa, aywa. فأغرقناهم. O da i toxondi jin, في اليم ŋamendi. بأنهم. Na sabu ɲe kun ŋa, كذبوا, i garankutu, بآياتنا, to ayanun ŋa, وكانوا, ta kabuwa, jin xalle ke i tamundi. A ti Firawuna di serun ɲa, i mungunten ŋo, baka ayanu ku taxasiyen maxa. وأورثنا. I ɲigan siri القوم. Taxasiniya, nanti Musa dan kuni Allan piɲe de, ku i du kama yele maxoy. O da serun xindi, الذين, awa serun benu, كانوا, Firawuna serun ga ɲa, يستضعفون, ga ɲi kullan puye mundunu, yani Banu Israil. Ku minu ga ɲi lahunten ŋa, Firawuna yimme ti sisa, إنا فوقهم قاهرون, o hankanŋi kamma. Kun sere lahunto de, o ra kun ɲaɲana xiyen ŋutu. مشارق الأرض, ŋuɲen kinbakan su, ومغاربها, a do ŋuɲen xenxennan su, التي, ŋuɲen be, باركنا, o ga barkandi, فيها, o ŋuɲe be di ti jinŋa, a do yitenŋa, ken ni mine, Shami ŋuɲe. Aha, a ro ɲaana a do Misra ŋuɲen xa. A su lagari ko maxa, wa, Bani Israil. Shami ŋuɲe noxu barkante ɲeni, hari sisa. Sallallahu alaihi wasallam, ti, عليكم بالشام، إنها معادن الأنبياء. A ti yumatonu, Shami, awa xaran non korosi de, xara toxo non di. Annabi ɲimmun do xifarun dambange ɲeni. Annabi ɲimmu xifaro, 125000. An ga na taxandi 10 ya, kabun do taxanden su na ken naxana rino, a su. Sabu kuɲa barkante ɲeni, kenni awa barke ŋa almanawiya, mana barke. Amma barke alhissiya, yaxara ŋallen mana, ken ŋo xurayen kamma. Aw gilli non barke ŋa, debe do debe naxa silahanda wutiyen nta di. Noxon su yigande, noxon su yite. Awa baka debe ŋa, kata debe ŋa, yiga waxati ŋa na lunŋa xa da, axo kille ŋa la honne. An ŋo yitire mu be sukorona dambate, an ŋa yigana mpagu. An ga na yite be, o dondi waxati be, yiti lemunte ŋa nday, an ga an kande ŋa la ɲimendi, an ta jigi jigini, an ta bipi, an danginte i gabe ŋure digana, himbe go yere, yere, yere ni awan kande mpaka. Bisimilahi. وتمت كلمة ربك. Rasulullahi, an kaman keliman timme. الحسنى. Ken ga ni kelima sirunŋa. Yani, a ga ti, ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض. O wa munda, i ga ra kubenu lahundi Misra ŋuɲen di, o wa munda na surontaxu ɲa kunda, na kuɲa kanankonŋa, ke biren ŋa a hay ga timme, o ra ɲa. Sham, yani, Alkaba nogen banŋe. Yutlaq, noxu be go xillayi, lenki lenki himmenu ga wari, Siri su wari. Palestine ken wa di, Liban wa di, ku yani Shamiya. Colonialiste nu ga ri, komi ga ro ɲa moxo bire, i ra noxu su ɲa ke moxo di, i ra taxandi na Liban kutu baka di. A Palestine xallen xoni ke mpi muxunte nta sere. Nga ken taxandi, ho gani hintuwane, amma kata xa baka meya. Ken bugun balaxu meya, ken da xonnu sunondi, nan ken honsu xenpanŋa. Ma o ni ŋo degere ɲugo bugundini, comme sino ɲeri me. Parce que i hin suɲi Siriya maxa Liban. I ga na birsano moxo moxo kuɲa yaxa bugundini, donc ti Liban ni soldasinu su bugundino. Ya degere ɲugo bugundi. I ni hin kini yime. Hatta al-an, alaqa be ga i do me naxa, hari sisa sisa kundu, o ga nta kapay homa bugay. Mais jamane bane ɲani, i ri kutu, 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 kutu ni sara meya. Bisimilahi. وتمت كلمة ربك. Ya Rasulullahi, an kaman kelimanun timme. الحسنى. Awa, kun ga ni kelima sirunŋa. على بني Israila renmun kamma. بما. A timme ti maniya. A timme ti honni sabaru, i ga ra ken sabari de. Musa ga ra kebe ko, استعينوا بالله واصبروا. I ra ken ɲa dabari. I dema mundi ti Alla yi, ken ni Alla banŋe. I me ra mani golle ɲa di, as-sabr, nan sabari. Ken ɲa saba Alla ti wa ɲaana, Alla ga ra ɲa xa ti n da ɲa, n xa n da ɲa ti mani sabuya, بما صبروا. A ti toran xori xenpanni, Alle n dunben sarante, Alle ɲugo na ri ga na xurusi. Ken ni toran xori xenpanŋa de. Ken wureni, ken da honsu ɲaŋa, a ra honsu ɲaanaŋa. Nga i sabari, i ra wara Alla yi. I sabarun ni maniya, an ga na ti i na mani ɲaana. I sabare n biri jago ama la, i sabare ɲani nta bakin xalle ke kamma. Ko tana ga nda sare la xurusi. Wala ken ni sabare. Nanti i ra nti ya, i ra nta hoho bakadi, ken biren i sabari ti maniya. I sabare ɲani nta bakin xalle ke kamma. Ŋo toxo do Musa bate, a yaxi do ŋa na ɲa yugo i la xurusi. I ra ken ɲa dabari. Ken ɲa ni sabare ŋa. Bisimilahi. Wa dammarna ma, Alla ti o ra hon su ka homanten kara kara na halaki. كان يصنع. Firawuna ga ɲi ken gollini. وقومه. A do i seru, i ga ra hoho dabari. من العمارات العجيبة والفائقة. I tagay kabakonto, i tagayu be ga na kutun piri, o da su karabakano, ken Alla ladanŋa. A ga na yonkolan buguno, a ga ɲa ga du konni ti hohoya, na ga du wara kani ti hohoya, wa su karana bakano. Hamana ga ɲi ga ra kebe dabari. Firawuna na, يا هامان ابن لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى. Alla ra su karabakano. A do ken tana, a do ken tana. So, hatta al'an, n ga daga Misran jamanen di, i tawra xasunŋa, i ga nda sen kulle mbugu noxu be kamma, an na kaba kunu ɲa walino. Ma i hankan ɲi ga diga kane moxo siri, moxo siri. Hankan kanan dige ŋo tuyini, ti tagay xasu benu ga na wari halle. الحضارة والتقدم, a wo tuyini ti ke ɲa nanti ja ja kuɲi kane dunan pindi. Aha, ku xoni tonŋu tonŋu ŋa debi xora, wo ɲi ku maxa. A wo tuyini ti sere xasun, i debi xasu. Bisimilahi. وما. O da hon su ka homanten karabakanun ŋa, كانوا Firawuna de serun ŋa ɲa, يعرشون, i ga wo ke ŋurugini gilli tagayun ŋa. وجاوزنا البحر De o da hanŋen dangi ببني ti Israila remun ŋa. فأتوا Musa serun pay ga dangi, على قوم serun ɲugoya, يعكفون i wo lazimindini, على أصنام borinu kamma, لهم i wo kun batunu i dangani. Aha, قالوا konni koy kani ananko. Parce que an ga na bugu do Misran banŋe ŋa do ken killiya, an wara Sina. An Sina, an toxo no yene ken Sham. Donc, kani anan kon taxunte ɲi no. Aha, i wo Shami, a do Misra naxa. Woni ken ardu Sina. Ɲanxoti xoore yani, a wono. Lenki linga ya Sahara ŋa bay, ta xora xasa, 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 ni moxo siri. A wo Égypte ya maxa lenki. Xa seren dambu men pay o kimma ga kedi, donc, awa, kun menun xa na digano. Xaranballu ɲugono. جبهة النصرة والقاعدة وأنصار بيت الله المقدس وكذا. I wa munda nan non kutu na ɲa i duranta wurayi, parce que kille ɲugani maxa, stratégie ɲugani maxa, xarita ɲugani maxa, i wa munda ke ɲa dabari. Wa lil ihatat, awa korinde ɲana ti noxu gabeya. Ken kille bane yalini bugo kimbaga kedi. Bisimilahi. قالوا A Musa serun ta dangani. يا موسى. Ti Musa. اجعل An ŋo kamane ɲana, لنا o xa dangani, o na batu bori, komi ku ga moxo ɲana moxo be. كما Koy moxo be, لهم آلهة awa borinu ŋa wo i xa dangani, kiɲallo dangani. قال Musa ti dangani, إنكم an kun koni ɲa قوم seru ya, تجهلون, a ga wo samma de. Alla nema be ga ɲan kunda sisa, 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 kona me mbugu ŋari hina. An kunna, an kun men katta Firawuna yi. Na hanŋen boxo a ga da sisa, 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 a ga dangi, hari a ga tanu maka wa hina. Firawuna di serun palaki, a ga yime yaxen ŋa, kuyu he yaxaranŋalle. Alla be ga ra ke ɲa, an kun ma hotana ko ne, ti na bori ndabari na kinan kun ŋa. Bori ɲa ma Firawuna serun maxa, i na ga ho sorono. An kun samunteni de. Samme ɲeni, seren ga nti i xerintu baka i bonendi, ke ni samme ŋa. Bisimilahi. إن هؤلاء, Musa ti da ku bori gumu. متبر I halaki, ما hon palakintenni, هم فيه, i go himbe di bori batiye. وباطل ما Hon bonontenni, كانوا i ga ɲa, يعملون. I go ken gollini, a seri ya ga na buro ken bate. قال Musa ti, أأبغيكم yalli n ke na kamane mundan kun dangani, غير الله himbe ga hiti Alla yi, وهو ken wori wasinke da. Allahu taala, فضلكم a ra n kun Israilanko hasanundi, على العالمين a ga tagayidinko su kamma, a ga ra hohora me ɲi tagayidi, duna bane de, Alla ra ga hasasu yi. وإذ Xa simme, biren be Alla ga ra an kun kisindi, من آل gille فرعون Firawuna dunkonun ŋa, يسومونكم i ɲa xa toɲana, سوء العذاب yangan xatayen po buren ŋa, يقتلون أبناءكم i ɲa xa kalli, i kari karinde ɲaana xa re ɲugun ŋa, ويستحيون i ɲi toxondini a xa re ɲaxarun ŋa, نساءكم وبلاء a ga na tu, aywa, nema do jarabiye wo, في ذلك a ga dan kudi ki kisi moxo, من ربكم ken ni nema ŋa. Golli bure ke, ken ni yangan xatayen ŋa. Nan gira xa kaman ŋa de, xara ke hay de. Xara neman pay ke di, a ro xota be ga ɲaana xara hay. A xoren ni gilla xa kaman ŋa de. عظيم. ووعدنا موسى. Ke biren a xa nta bajini, a xa na ke digame da ke wara, bori dabari na kinoya. Alla ti o da ɲi nan kini Musa yi. 30 30. ليلة. A wuro. O ra ke ɲi nan kini. Ke ŋa na timme. Ke bire a ti xa sabari, o na Alla dugu, a wo kitaaben kinnoyi, o duna do laxara su yaxen ŋo baka himbe di, o na ken dugu. Amma boren pi fala, ken tana. O gollen ŋa ni kebe ta, nan toŋoni ti Alla yi, Musa ni haren ŋa.